Вӑл ятарласа ӳнер ӗҫне вӗренмен пулин те вунӑ ҫул ытла илемлӗ картинӑсем ӳкерет. Сӑмах Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче пурӑнакан Владимир Кузьмин пирки. Унӑн ӗҫӗсен куравӗ Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче уҫӑлчӗ. Йӗри-таврари илем илӗртет Владимир Кузьмина. Ытларах Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗнчи вырӑнсемпе паллаштараҫҫӗ ун ӳкерчӗкӗсем. Ку ӳнерҫӗн тӑван кӗтесӗ. Владимир Семенович 2010-мӗш ҫулта ӳкерме пуҫланӑ та тек ҫак ӗҫе алран яман. Паян та пушӑ вӑхӑт тупӑнсан тӳрех алла киҫтӗк тытать. Владимир Кузьмин хӑйӗн картинисене импрессионизм стилӗпе усӑ курса ӳкерет. Вӑрманта-и, ялта-и, хирте-и хӑй мӗн курнине вӑл пир ҫине куҫарать. Сӑмах май, унӑн ӗҫӗсенче ҫакӑ лайӑх палӑрать. Ҫу кунӗсенче шуҫӑм вӑхӑтӗнче ӳкерме кӑмӑллать ӑста. Ун чухне тӗнче тата илемлӗрех, тет Владимир Семенович. Ялта ӳкереме питӗ лайӑх вырӑн пур. Пахча хыҫӗнче вӑрман ӳсет. Кунта хитре вырӑнсем пур. Ҫавӑнта ӳкеркелеп. Владимир Семенович тивӗҫлӗ канӑва тухиччен газпа тивӗҫтерекен предприятире инженерта чылай ҫул вӑй хунӑ. Илемлӗ вырӑнсенче пӗрре мар пулса курнӑ. Паллах, ун чухне ӳкерме май пулман. Ҫапах та ӗҫ вӑхӑтӗнчи хаваслӑ самантсемпе хитре ҫут ҫанталӑка картинӑра кӑтартма май тупнӑ вӑл. Газопровод тӑрӑх ҫӳресе унта питех вырнаҫса ларса ӳкерме май килмен. Ӳкернӗ те фото ҫине и малалла васканӑ, ҫавӑн пекки те пулкаланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ачасем пӑрӑх ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, юсамалли ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вот эпӗсене ӳкерсе кайнӑ та фотоаппаратпа кайран вӑхӑт тупса вара картина ҫине куҫарнӑ. Владимир Семенович унччен те куравсем йӗркеленӗ. Вӑл ӳкернӗ картинӑсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансен кил-ҫуртне илем кӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӳнерҫӗ ӗҫӗсем Литвара, Беларуҫпе Вӑтам Азире хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Ҫынсем унӑн ӳкерчӗкӗсене килӗштерни, ырӑ сӑмахсем калани ӑна черетлӗ курав йӗркелеме хавхалантарнӑ. Картина ӳкерчӗкне эпир нумайтарах пӑхатпӑр мӗнле краскӑсемпе мӗнле усӑ курнине. Нумайтарах тата пӑхатпӑр мӗнле пирӗн пӗлӗт, унтан ҫӗр тата симӗс тӗссемпе мӗнле ӳкернисене тата пӑхатпӑр колорит текенне. Самый кунта вӑйлӑ ӗҫсем ӗнтӗ ҫав колорит туни енчипе. Вӑл ятарлӑ пӗлӳ ун пекки пирӗн художественнипе ӳнернипе илмен. Илмен пулсассӑн та нумай ӗҫсем ун ҫав шайрах тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унпа юнашар пирӗнпе пӗрле ӗҫлекен ӳнерҫӗсем. Картинӑн ҫынра ырӑ шухӑшсем ҫуратмалла, хавхалантармалла, кӑмӑла хӑпартмалла тесе шутлать Владимир Семенович. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче ҫутӑ сӑрӑсемпе усӑ курать, йӑл кулакан ҫынсене, выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗке сӑнарлать. Ҫак картинӑра пӗрремӗш юр ҫунине кӑтартнӑ. Унта капмар ҫуртсем лараҫҫӗ, ялта ҫынсем утаҫҫӗ, ҫырмара хур-кӑвакал ишет. Ял пурнӑҫӗн малашлӑхӗ пысӑк пуласса ӗненнине кӑтартса панӑ вӑл кунта. Тӗпчесен курӑнать, вӑл кашни кӑшт пӗчӗк япаласене те питӗ юратса, пӗчӗк кисточкӑпа ӗҫлет. Унта пысӑк мазоксене курмастпӑр эпир. Кунта пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӑнласа, тӗпчесе вот ҫавсене кӑтартать вӑл питӗ. Пӗлӗтсенче интереслӗ самантсене кӑтартать. Пӗр-ик-виҫ ҫул каялла курнӑ ӗҫӗсенчен ку ӗҫсем лайӑхланса, самайланса, маҫтӑрланса пыраҫҫӗ. Владимир Семеновичӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫывӑх ҫыннисене Шупашкарти хитре вырӑнсене ӳкерет. Курав нарӑс уйӑхӗн варриччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.